Hello, my wonderful people. My name na Uwa. My people, I wan tell una the story of this elderly man, this Italian man wey dey 99 years old. This picture wey una dey see, and this other man wey dey his side. This other man na foreigner, I think from Venezuela, abi from Cuba. So this other guy, so na this elderly man Badante. Wetin this elderly man do for this Badante for Italy, na I wan talk about, and the reason wey e give why e do this kind thing for Badante. This life wey we dey so, anything wey be say you dey do, try your possible best, do am very well. Make people know you for good. No let your eye dey chook for money, especially those of una wey dey do this care work, Badante work. E no dey easy. If person no get patience, you no fit do this kind work because e need a lot of patience, care. Na you need to do this kind work. So this one na wetin this elderly man, wetin e do to thank the man, this man so wey take care of am, wey don dey work for am as Badante, that is carer, for more than 10 years. So dem talk say this elderly man dey the age of 99 years old. So based on say this Badante don dey take care of am all this while, dey treat am well like im own grandpapa, no stress am, no put am in any form of difficulties, dey do e things very well, and e no collect anything from am. I know say those wey do Badante, some of them, they, based on say na elderly people, they always dey take advantage of them, dey take their stuff. But this man, you know, do e work diligently without say e no take advantage of the elderly man, take am as e own grandpapa. So because of wetin e do, and the man still talk say, I wish the man no take care of am well, no treat am well. Maybe e go for dey Casa de Repose, but e dey get e time, dey take am go out. Im dey healthy, im dey okay. Na this man na help am. So because of this reason, e come decide to adopt this Badante, because for Italy, they get adult adoption. As e adopt am finish, e come give am Italian citizenship. Two, e talk say everything wey im get, im divide am into two. Yeah, e divide am into two. E give the guy one part of e property make e carry because of the good wey e don do for am, for am to, you know, thank the man for wetin e don do. E dey do for am, that e dey grateful for wetin e do. So a way to appreciate am, to thank am for wetin e do. Una see am? Okay, e take care of the man very well. E treat the man very well. E no take advantage of the man. E no do anything wey no good. Because of this reason, this man thank this Badante in a big way. And everything wey e do, e document, and the man don become Italian citizen, and the property, they say e don document everything down for notary, say na so e want make e be. Don write everything, sign am down when e kpai, because e dey possible say if the man get pikin or relatives, they fit come follow and drag am, but e write everything down, sign am down before e kpai. So my people, anything wey you dey do am, dey do for this life, try do am very good, because one day you go get the reward. Congratulations to this caregiver, and thanks to the man wey take reward am, wey take, you know, appreciate am for wetin e do. Thank you and remain blessed.